Isla de los pájaros. ¡Mira esa nube, Vicky! ¿Sabes una cosa? Se parece a mi padre. Y esa se parece a tu madre, ¿no? ¡Qué gracia! ¿Sabes lo que te digo? Que tengo sueño. Cuando las olas murmuran así es como una nana, ¿verdad? ¡Despierta, Irving! ¡No me oyes! ¿Qué pasa? ¿Por qué gritas? Ay, ¿no te das cuenta? La marea se va a llevar nuestro bote. Tenemos que remar con fuerza. Si no, nos va a arrastrar al mar abierto. Ay, ¡Espera! ay, ¡Espera! ¡Yo te ayudo! ¡Yo te ayudo, Vicky! Ay, ay, Te estoy diciendo que se está levantando una tormenta y que Ilvi y Vicky han desaparecido. No te preocupes, no les va a pasar nada. Parece mentira que seas tan asustadizo, Alvar. Jefe. ¿Qué pasa, Urome? ¿Por qué gritas? Estaba en el puerto buscando a los chicos y me he dado cuenta de que falta un bote. ¿Qué dices? ¿Que falta un bote? Sí, un bote. Vamos a ver, vamos. ¿Qué bote? ¿Vas a ir en esta cáscara de nuez? No te dejamos ir solo, te acompañaremos, jefe. Vosotros os quedáis aquí. No me voy a dejar asustar por una tormentita de nada. Iré yo solo. ¡Uy, la! ¡Yo no puedo con! ¡Uy, la! ¡Qué potencia tiene el jefe! ¡Álvar! ¡Ten cuidado con las corrientes! ¿Me oyes? ¡Búscales hasta que los encuentres, aunque sea de noche! Oh, y encima está lloviendo. Vicky, tengo mucho frío. Tengo miedo y estoy mojada. ay, espera, te daré algo. Toma, Irving, ponte esto. Te calentará un poco. Y ponte también mi casco. Toma. Uy, me está muy grande, no veo nada. Si vieras la pinta que No, tiene. no, será mejor que lo lleves tú. Si se me moja el pelo, no importa. Está bien, dámelo. ¡Oh! ¡Mira! ¿Qué pasa? Irving, tenemos suerte. Allí hay una isla. ¡Una isla! ¡Estupendo! ¡Estamos salvados! Verás, enseguida tendremos una hoguera. ¡Ya arde, Irving! Vicky, lo has hecho maravillosamente. Cuando estoy contigo no tengo miedo de nada en absoluto. Ay, eres muy amable, Irving. Ponte un poco más cerca del fuego para que se sequen tus cosas y entres en calor. ¡Qué calorcito más agradable! Ya casi no tengo frío. Oye, Vicky, ¿no tienes hambre? Yo sí. Uy, que si no tengo hambre, ¿no has oído los ruidos que están haciendo mis tripas? ¡Vicky! ¡Ilvi! ¿Dónde estáis, Vicky?
¡Contesta! ¡Vicky! No tanto, Vicky, que